Ntawm no yog kuv yuav mus nrhiav kuv tus npawg na. Kuv tus npawg tuaj kawm ntawv tiam sis hnub no tau so ces nws ho mus ua zog lawm. Kuv kuj tsis paub xyov nws ua zog rau qhov twg thiab. Mas ntawm no kuv mam sim mus nrhiav seb nws mus ua zog rau qhov twg. Coj nej peb sawv daws mus nrhiav kuv tus npawg seb. Coj nej peb mus nrhiav na. Mus nrhiav seb kuv tus npawg nws mus zog rau qhov twg lawm. Mus ib hnub tav no tsis pom nws los thiab. Coj nej sawv daws peb mus nrhiav. Mus rau txoj kev pem no seb puas pom kuv tus npawg nyob pem no. Nws tias nws tuaj ua zog rau pem no lawm no tiam sis kuj tsis paub tias mus ua rau qhov twg thiab. Mam sim mus nrhiav seb nws ua rau qhov twg. No peb mus nrhiav rau tom no seb puas pom kuv tus npawg nyob tom no na. Nrhiav tag no nrhiav tsis tau nws thiab xyov nws tuaj ua zog rau qhov twg lawm. Ua tus npawg nyob no sav. Tuaj ua hauj lwm no los npawg lauj? Nrhiav koj ib hnub tav no nrhiav tsis tau koj li as. Li los? Muaj ib tug qaib muaj pov haum los? Nyob twg los no los? Tus no, Npawg Leej tuaj ua zog pom tus no Npawg Leej muab khi. Tus no tom neeg tuag. Kawm ntawv tas koj cia tuaj xwb los? Txog siab ua kawg yog. Txom nyem tsis muaj nyiaj thiab ces lam tuaj ua yom. Lam tuaj ua thiab hais li tsis khwv khwv ces ntsej niam txiv thiab tsis ua ces thaum twg los tsuas siv niam txiv nyiaj thiab xwb ces lam tuaj ua mas. Ua tau li cas los ho xam li cas mas. Ua ib hnub li no pes tsawg na? 70 npaj ua tav su, thaum tav su tuaj ua txog tom ntuj ces tau 70 npaj. Li ko kuj zoo kawg mas. Ua li no puas sab thiab na? Tab sis hnub no tshav tsis tshua kub xwb yom? Tshav tsis tshua kub kuj tsis tshua nkeeg pes tsawg thiab yom. Lawv yuav hais kom muab cov ko coj mus yawm laub pov tseg no yom? Laub hauv sab tom no. Lam ua thiab mas nyob kuj nyob xwb, nyob ib hnub tsis tau dab tsi thiab. Lam ua ib hnub los kuj tau ob peb npaj coj mus siv thiab. Lam ua thiab mas, tsis ua los ho tsis muaj nyiaj siv thiab ces kuj tsis paub cas vim rau qhov tias tuaj kawm ntawv deb deb li no ces lawv ho xa tsis tau nyiaj tuaj thiab. Ces lam ua, yus ua tau pes tsawg npaj los lam siv tsawg npaj mas. Ntawm no lawv ua yub ntau ntau kawg yom. Ntau kawg thiab. Lawv tsis yuav neeg cas koj ib leeg tuaj ua xwb na? Lawv muaj tej hnub mas lawv yuav ntau thiab tab hnub no kuv thaum tav su kuv kawm ntawv tag kuv hu lawv tso lawv ces lawv tias lawv yuav ib leeg xwb no kuv ib leeg tuaj xwb. Ib leeg tuaj xwb los? Hauj lwm tsawg thiab hnub no yom? Ua tej no xwb ib leeg xwb tej tau. Tuaj nrhiav koj no, lawv tias koj mus zos no, tuaj lam tuaj nrhiav thiab koj ua rau qhov twg na. Ua zog ntawm no, kuv hnov qab kuv lub foos lawm, kuv tsis nco nqa, ntshai koj hu tsis tau kuv. Koj hnov qab koj lub foos xwb kuv hu tab sis lawv teb lawv tias koj mus ua zog rau pem lawv lub vaj lawv ua yub ntoo lawm no. Kuv lam tuaj nrhiav seb koj tuaj ua zog rau qhov twg lawm na. Tuaj txog no pom koj nyob no thiab. yeej qhia lawv tias kuv tuaj zog pem no, kuv tsis nqa kuv lub khoom tuaj. Tuaj kawm ntawv li no ces rau kev txom nyem ces kawm ntawv ces kawm ua xwb tiag, tsis ua ces niam txiv kuj tsis muaj npaum nyiaj muaj tso yus tuaj kawm thiab. Ces yog tias yus txawj xav yus ho tuaj ua yus zog li no kom tau tej npaj coj mus siv txog txoj kev kawm no los kuj yog ib qho zoo thiab mas. Ziag no ces kuj ib yam li tias kuj thov tau hauj lwm me me ua thiab ces kuj ib yam li tias kuj txaus noj thiab mas. Kuj txaus noj thiab ua me ntsis liaj thiab ua ib qho hauj lwm me me rau teb chaws thiab ces kuj zoo li lam noj kuj tau thiab tiam sis yog tias tsuas txaus noj thiab, yog tias yuav yam ub yam no ces yuav tsum tseem yuav ua tej me ntsis liaj tej thiab ces li txaus noj thiab txaus yuav khoom tej os. Ua li thiab. Tiam sis ua hauj lwm rau teb chaws kuj nyuaj kawg thiab, tsam no mas lawv sib txeeb nom ua kawg thiab mas tej zaum yus poob nom los kuj tseem muaj thiab os. Vim rau qhov tias nyuam qhuav kawm, yus kawm tas ntawd qis qis xwb, lawv cov uas tub hluas ib yam li nej na, tsam no tuaj kawm siab siab li no rov los ces yog tias muaj nyiaj ntau ces nej ho los hloov tau peb chaw ib yam li cov kawm ntawv siab yam nej na. Lawv hais mas txog li lub hli 11 2019 no mas cov uas tsis muaj npas mas lawv ho tsis muab tso xo rau cov muaj npas kawm ntawv ib yam li nej kawm ntawv tas los ua lawm no na. Ces tsis ntev ntshe yuav tau tuaj nrog nej ua zog li no thiab xwb os. Ua li ces ua no xwb, kuv mus ua ntej ib pliag koj lov qab los.